Pada kesempatan kali ini, kami akan melanjutkan tentang nas. Nas dibagi menjadi dua, sarih dan zahir. Sarih telah kami bahaskan di video yang sudah. Kesempatan kali ini yaitu zahir, nas yang zahir. Nas yang zahir, definisi daripada nas yang zahir atau maksud daripada Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Amma ba'du. Wan nasu zahiru bi ay yahtamila ghaira iliyah ihtimalan marjuhan kalami zahiratan nahwu kitabun anzalnahu ilaika litukhrijan nasa minadz dzulumati ilan nur. Fa muqaddaratan nahwu wala tuti' kulla khalaf ila qaulihi an kana dza malin wa banin, ai li an. Fal ba'i nahwu fa bi rahmatin minallahi, ai li ajaliha linta lahum. Fal fa'i fil kalami syari' wa takunu fihi fil hukmi, ka qaulihi ta'ala, "Was-sariqu was-sariqatu faqta'u aydiyahuma." Wa fil wasfi ka khabri sahihaini fil muhrimi alladzi waqasathu naqatuhu la tumissuhu tiban wa la tukhammaru ra'sahu, fa innahu yub'atsu yaumal qiyamati mulabbiyan. Nas yang zahir dengan bahwa mungkin ianya nas yang zahir akan selain menjadi ilat, akan sebagai kemungkinan yang lemah. Contohnya seperti lam pada zahir. Seumpama ini adalah kitab yang telah Kami turunkan dia kepadamu, ya Muhammad, supaya kamu keluarkan akan manusia daripada kegelapan kepada cahaya. Maka lam pada takdir. Seumpama, jangan engkau percaya akan tiap-tiap orang yang bersumpah lagi hina, hingga perkataannya Allah, an kana, karena bahwa ada ianya orang yang bersumpah itu mempunyai harta dan anak. Artinya, karena bahwa. Maka fa, maka ba, seumpama fabi rahmati, maka karena rahmat daripada Allah. Artinya, li ajliha, karenanya rahmat engkau berlemah lembut bagi mereka. Maka fa di dalam kalam syarik. Wa takunu fihi, ada ianya fa di dalam kalam syarik itu pada hukum. Seperti katanya Allah Ta'ala, "Wasariqu wasariqatu faqta'u aidiyahuma." Dan pencuri lelaki dan pencuri perempuan, maka potonglah tangan keduanya. Dan itu pada sifat, seperti hadis dua yang sahih, pada orang ihram, alladzi yang dilempar ia oleh untanya. La, jangan, jangan kalian sentuhkan dianya orang ihram akan wewangian, dan jangan kalian tutupi akan kepalanya. Karena bahwa dia itu dibangkitkan ia pada hari kiamah hal keadaan talbiyah. Pada kesempatan kali ini, kami akan melanjutkan tentang nas. Nas dibagi menjadi dua, sarih dan zahir. Sarih telah kami bahaskan di video yang sudah. Kesempatan kali ini yaitu zahir, nas yang zahir. Nas yang zahir, definisi daripada nas yang zahir atau maksud daripada kata nas yang zahir yaitu dia mungkin, mungkin nas yang zahir kepada makna yang lain yang bukan ilat. Tapi kemungkinannya sangat lemah. Sekali lagi, nas yang zahir ini adalah untuk menjadi ilat 75 persen kemungkinannya. Sedangkan untuk menjadi makna selain ilat, 25 persen. Jadi, cara memahaminya, yahtamila ghaira iliyah ihtimalan marjuhan, kemungkinan untuk selain makna ilat sangat tipis. Kemungkinan nas yang zahir untuk selain makna ilat sangat tipis, 25 persen. Sedangkan untuk makna ilat lebih kuat, yaitu 75 persen. Surah ihtimalan, kata-kata ihtimalan, kata-kata kemungkinan ada tiga pembagian. Pertama, kemungkinan 75 persen. Dalam bahasa Arab dinamakan zan, 75 persen, di bawah yakin. Kedua, ihtimalan bermakna 50-50, 50-50. Dalam bahasa Arab dinamakan syok. Ketiga, kemungkinan 25%. Dalam bahasa Arab dinamakan waham. Jadi ini tentang kemungkinan akan kami bahaskan sekali lagi nanti di depan pada masalah ilat yang munasabat. Akhir daripada masalah ilat munasabat akan kami bahaskan lagi tentang kemungkinan terbagi tiga. Jadi, nas yang zahir adalah bermakna ilat 75%, sedangkan untuk menjadi makna yang bukan ilat 25%. Contohnya seperti lam pada zahir, lam. Lam ada dua, ada yang zahir, yaitu disebutkan dalam Al-Quran. Yang kedua, lam pada takdir, yaitu dibuangkan dalam Al-Quran. Contoh lam pada zahir, seperti contoh, "Litukhrijan nasa minal zulumati ilan nur." Litukhrija. Litukhrija, lam di sini adalah nas yang zahir. 75% maknanya karena, ilat. Sedangkan 25% lagi untuk makna yang bukan ilat. Seperti bermakna, salah satu bermakna tahkok. Ha, jadi di sini litukhrija adalah menjadi alasan kenapa kami turunkan kitab kepadamu, ya Muhammad. Ya, di sini litukhrija yang menjadi nas yang zahir. Nas yang zahir. Ha, maknanya ilat 75%, 25% lagi kemungkinannya makna yang bukan ilat. Itu contoh yang pertama. Contoh yang kedua, lam pada takdir. Contohnya, "Wala tuti' kulla halaf." Tepatnya contohnya, "An kana dza malin wa banin." An kana, an. Ini adalah jumlah ilat. Sedangkan yang menjadi ilat nas yang sarih adalah lam. Lam, yaitu yang sudah dibuangkan, takdir. Li'an, li'an. Lamnya sudah dibuang. Ini jumlah ilat untuk kalam di belakangnya wala tuti'. Yang ketiga, contoh yang kedua yaitu ba. Contoh ba. Ba bermakna ilat secara 75%, yaitu nas yang zahir. Sedangkan untuk menjadi makna yang lain selain ilat, 25%. Di sini, fabi rahmati. Fabima rahmah. Fabima. Ba di sini bermakna ilat secara 75%, nas yang zahir. Lebih kuat bermakna ilat dibandingkan bermakna yang lain. Ha, ba di sini bermakna ilat. Karena, artinya li ajliha, karena rahmat daripada Allah engkau berlemah lembut bagi mereka. Jadi, ba di sini bermakna ilat. Seterusnya, contohnya fa. Fa adalah salah satu contoh daripada nas yang zahir. Jadi, fa di sini ada yang ditemukan dalam kalam syari', nanti di depan ada ditemukan dalam kalam rawi-rawi faqih. Untuk di sini, fa di dalam kalam syari'. Syari' ada dua, ada Al-Quran dan ada hadis. Sedangkan pembahagian ba letaknya dalam kalam syari', ada letak fa pada hukum, ada letak fa pada sifat. Contoh fa yang letak di dalam hukum, yaitu pada kata Allah, "Was-sariqu was-sariqatu faqta'u aidiyahuma." Faqta'u adalah hukum. Hukum wajib memotong tangan keduanya pencuri. Yang menjadi sifat was-sariqu was-sariqatu. Jadi, yang mencuri ditertibkan, disebutkan hukum potong tangan. Yang menjadi alasan di sini, karena di sini adalah nas yang zahir, adalah tepatnya pada huruf fa. Fa ini adalah fa ilat. Ya, fa ilat. Jadi, karena potong oleh kalian akan tangan mereka. Fa di sini adalah fa ilat, nas yang zahir. 75% fa ini bermakna ilat, sedangkan 25% lagi bermakna yang lain. Boleh saja fa tafri' atau fa yang lain. Ini adalah fa yang letaknya pada hukum dalam kalam syar'i. Sedangkan contoh fa yang letaknya pada sifat, contohnya yaitu hadis yang dua yang sahih, pada orang yang sedang ihram yang jatuh dari unta kemudian mati. Yang menjadi hadisnya yaitu, "La tumissuhu tiban." Jangan kalian pakai wangi-wangian pada orang ihram yang sudah mati, dan juga jangan kalian menutupi kepalanya orang ihram yang mati. Alasannya karena dia pada hari kiamah dibangkitkan hal keadaan talbiyah. Yang menjadi hukum di sini, jangan engkau memakai wewangian dan jangan engkau menutupi kepalanya. Sedangkan menjadi alasan di sini atau sifat, fa innahu yub'asu. Sifat di sini, fa innahu yub'asu. Ya, jadi letak fa di sini pada sifat. Dalam ilmu usul, sifat beda dengan sifat yang di dalam ilmu nahu. Sifat dalam ilmu nahu khusus, lebih khusus, yaitu na'at man'ut. Sedangkan ilmu usul fiqh, sifat ini lebih umum pemahamannya, yaitu lafaz yang berkaitan dengan di belakang. Fa innahu berkaitan dengan wala tumissuhu. Ha, jadi sifat di sini lafaz yang berkaitan, lafaz yang berkaitan. Boleh na'at man'ut, boleh hal, dan boleh ghayah, dan boleh yang lain. Pokoknya lafaz yang berkaitan dengan lafaz di belakang. Jadi sifat dalam ilmu usul fiqh, lafaz yang berkaitan. Di sini yang menjadi hukum la tumissu, sedangkan yang menjadi sifat fa innahu yub'asu yaumal qiyamah mulabbiyan. Sedangkan fa yang menjadi nas yang zahir, yaitu letaknya pada sifat. Ya, jadi nas yang zahir, saya ulangkan lagi, nas yang zahir adalah turuq, jalan-jalan yang menunjukkan atas sesuatu menjadi ilat. Nas yang zahir adalah turuq, sedangkan sesuatu yang menjadi ilat di sini adalah contoh daripada nas yang zahir, seperti lam pada zahir dan takdir, dan ba dan fa dalam kalam syar'i. Nas yang zahir. Muphom nas yang zahir nyoe lagée nyoe. Kemungkinan jih keu seulaén ilat, kemungkinan jih cuma 25% sagai keu seulaén ilat beuh. Tapi kemungkinan keu jeuet ilat, keu jeuet keu ilat nyan 75%, leubeh kuat jeuet keu ilat dibandingkan keu makna laén. Ya, nyan nas zahir, beda ngon nas sareh. Nas sareh kon ka lheueh tabahas bak video nyang ka lheueh. Nyoe nas zahir, uyueb qat'i, uyueb yakin, 75%. Ya, jadi nas zahir nyoe 75% jeuet keu makna ilat ataupun geupakèk keu ilat, sedangkan 25% teuk nyan kon makna ilat, makna-makna laén lah. Lagèe contoh jih, lam pada zahir, lam pada lahé, lam pada zahir, kitabu anzalnahu ilaika litukhrija. Nyan litukhrija nyan adalah lam inan, lam pada zahir, yaitu lam nas nyang zahir, nas nyang zahir. Ya, nas nyang zahir. Untuk menjadi makna ilat lam supaya bahwa atau karena, ya, lam ilat 75% jeuet keu makna ilat, sedangkan makna laén nyan, makna nyang kon ilat, 25%. Ya, 25% keu makna laén, 75% keu makna ilat. Lam pada lahé, lam pada teukeudi. Nyang keudua, lam pada teukeudi. Nyan lam pada teukeudi, lam pada takdir, la tuti'. La tuti' kulla halaf. Sampai kheun Allah bak ayat an kana dza malin wa banin. An kana nyan lam nyan ka geuboh, ka geuteukeudi. Jadi makna ilat nyan, oh, makna lam nyan adalah bermakna ilat, karena. Ha, 75% bermakna karena. Untuk makna nyang laén nyan 25%. Nyang keu nyan nyang kheun nas nyang zahir. Ha, nas nyang zahir. 75% makna jih ilat, 25% makna jih kon ilat. Nyan nas nyang zahir. Sedangkan selanjut jih contoh jih lom ba. Ba bak fa bima rahmah. Fa bima, bi nyan boleh peugah. Bi nyan makna jih ilat. 75% makna jih ilat. Sedangkan 25% teuk makna-makna laén. Ha, makna laén. Ngon kadoh ju, lop lam kawakib ju. Ha, kamoe kah. Jadi ba inoe bermakna karena. Karena rahmat daripada Allah, engkau berlemah lembut bagi mereka. Ya, karena rahmat Allah, engkau berlemah lembut bagi mereka. Ha, jadi ba nyoe adalah bermakna ilat. Ya, 75% makna jih ilat. Selanjut jih fa. Ya, soal fa nyoe le kon cuma lam kalam syar'i, na enteuk lam kalam-kalam laén, kalam rawi faqih, enteuk na likeu, na likeu enteuk mandum. Akan tabahas bak video nyang akan datang teuk. Nyoe noe mantong lé. Jadi fa nyoe fa ilat atau fa nas nyang zahir, nyang letak jih lam, nyang meurumpok jih dalam kalam syar'i. Syar'i na dua. Syar'i isim fa'il, yaitu Allah secara hakikat, sedangkan Nabi Muhammad secara majaz. Ha, nyan bèk tabahas inan, bèk panyang hai nan. Wa takunu fihi fil hukmi. Fa dalam kalam syarek nyoe na teubagi dua. Na letak jih, na jih bak huköm, geupeuduek jih bak huköm, na bak sifeut. Ya, na dua fa nyoe, fa ilat nyoe, fa nas nyang zahir, nyang makna jih ilat, nyang tameurumpok dalam kalam syarek, nyoe na letak jih bak huköm, na letak jih bak sifeut. Meunyoe bak huköm, lagèe cuntoh faqta'u. Nyan huköm, faqta'u huköm. Ha, nyan huköm. Huköm nyan geuteurtibkan atau geuseubutkan, geupeuteutap bak sifeut sariqu sariqatun. Ureueng nyang meusifeut deungon sarek, ureueng nyang meusifeut deungon sariqah, nyan berarti huköm jih koh jaroe. Ya, jadi faqta'u nyoe geupeuseubut ateueh sifeut sariq, sariqah. Nyang meujadi ilat inoe dalam nas zahir itu fa nyan. Oh, masalah berarti sariqah nyan alasan, meunyoe kon ateueh masalah ilat nyoe, berarti masalah ilat likheun teuk. Meunyoe untuk masalah ilat nas zahir, fa nyoe nyang meujadi ilat. Nyoe kan jalan-jalan nyang ditunyok ateueh sesuatu nyang jeuet keu ilat. Jadi, jalan seuterus jih, yaitu na zahir. Oh, meunyoe mucok ti sariqun, sariqatun sebagai alasan keu koh jaroe. Pakon koh jaroe? Kana itu meucu. Nyan dikeue deuk, masalah ilat dikeue deuk. Ha, masalah ilat dikeue. Nyoe untuk masalah ilat nyoe adalah fa nyoe nyang jeuet keu ilat. Memang agak aneh. Watée taboh makna agak aneh. Beumula pancuri agam, pancuri inong. Pancuri agam, pancuri inong. Karena pontong lehermu akan tangan mereka, tangan keduanya. Kok agak aneh, tapi walaupun aneh, ulée nyoe nyang aneh, tetap secara usul fiqh, fa nyan nyang jeuet keu ilat. Kamoe ka? Jadi, fa nyoe leutak jih bak huköm. Ya, fa ilat nah zahir nyoe leutak jih bak huköm. Nyan nyang peutama lé. Nyang keudua, na leutak fa ilat nyoe bak sifeuet. Lagée hadis dua nyang sahih teuntang ureuëng ihram nyang hot ateueh unta. Hot ateueh unta lé, hot ateueh batée, pokok jih meunan kheueh lah, maté pokok jih. Kiban hot, wallahu a'lam, pokok jih hot tambah hot, pa maté, kamoe ka. Nyan ureuëng nyang teungoh ihram meuninggai, nyan bék ka hanjeuet boh, huköm jih hareuem boh wangi-wangian. Meunan cit hareuem tatôb ulée jih. Ya, kamoe ka? Alasan jih pakon? Kareuna bak uroe kiamat singoh, uroe kiamat singoh, ureuëng nyang ihram, nyang teungoh ihram meuninggai, nyan geubangkét uroe akhirat singoh hal keuadaan talbiyah. Ya, jadi nah nyang zahir inoe adalah huruf jih huruf fa. Fa nyoe iduek jih bak sifeuet. Ingat teungku, sifeuet inoe bék teufokus akal tanyoe bak sifeuet nahu. Meunyoe teufokus bak sifeuet nahu na'at man'ut, nyoe hana meurumpok inoe. Kon sifeuet inoe, kon bék fokus keudeh bak sifeuet nahu, sifeuet nahu na'at man'ut. Jadi, meusakét tu ulée dah pike, nyoe nyang toh sifeuet inoe. Huköm ka jeulaih, la tumissuhu, nyang ka jeuet huköm. Meusifeuet inoe nyang toh sifeuet, biasa jih nyang teupeue sifeuet kon nahu, na'at man'ut. Kon. Sifeuet inoe, sifeuet dalam ileumé usul fiqh adalah sifeuet lafaz meukait. Ateueh na lafaz meukait bandum sifeuet. Teumasok na'at man'ut, teumasok hal, teumasok peukono ghayah, le cara lafaz-lafaz meukait teuk bak masalah ilat nyang keulhée bak teuntang imak. Jadi sifeuet inoe, watée geupeugah sifeuet dalam ileumé usul fiqh, apeue teuk akan dalam ileumé ghayah, dalam ileumé masalah ilat nyoe ataupun dalam bab-bab qiyas beulikot. Nyan bék fokus keupada sifeuet dalam ileumé nahu. Ha, bék fokus keudeh. Sifeuet dalam ileumé usul fiqh adalah sifeuet lafaz nyang meukait. Dalam masalah mafhum, masalah mantok deh kon le that pembahasan sifeuet. Jadi bék teufokus keudeh bak ileumé nahu. Sifeuet ileumé nahu nyan teubatas, khusus. Inoe sifeuet jih leubeh umum. Lafaz meukait, itamong na'at man'ut, itamong hal, dan laén-laén. Di lafaz nyang meukait. Sedangkan fa innahu yub'atsu yaumal qiyamah mulabbiyan, nyan lafaz nyan berkaitan dengan lafaz likot, yaitu la tumissuhu tiban. Nyan lafaz meukait. Jadi leutak fa sinoe, yaitu bak lafaz meukait. Karena lafaz meukait sifeuet. Ya, fa innahu. Jadi pakon han geubi pakai wangi-wangian bak ureuëng nyang meuninggai teungoh ihram. Dan han geubi tôb ulée ureuëng meuninggai teungoh ihram. Karena uroe akhirat, alasan jih, ilat jih, yaitu uroe akhirat, ureuëng nyan geubangkét hal keuadaan talbiyah. Ya, hal keuadaan talbiyah geubangkét. Ya, jadi inoe keuh nyoe keuh fa nyoe adalah fa nah nyang zahir. Leutak jih dalam kalam syarek, yaitu hadis Nabi, peuduek jih, geupeuduek fa nyoe bak sifeuet, ata likot bak huköm, inoe bak sifeuet. Ya. Nyang keu lagée nyoe, nah zahir. Nyoe nah zahir. Jadi, na turah lhée boh turah kemungkinan, Teungku. Na kemungkinan 75% zan. Na kemungkinan 50-50. Ya, 50-50, syok. Na kemungkinan 25%, waham. Nyoe turah ihtimalat, oh, akan lôn ulang lom itu bak matalik ilat nyang limbôi beudôk, limbôi limong deh. Rara akhé matalik ilat limbôi limong, akan lôn ulang lom masalah ihtamala nyoe. Ihtamala nyoe, pokokna ihtamala nyoe na turah kemungkinan lhèe. Itu lam matalik ilat munasabat akan lôn ulang lom teuk tu. Ha, tepat jih bak pokokna idik alah likeu bak akhé tu. Bak akhé matalik ilat nyang munasabat. Akan lôn ulang lom, insya Allah, lôn ulang lom tu. Ha, jadi, turuqu, mab'asu turuqi, dallati ala iliyya syai'. Tempat membahas jalan-jalan yang ditunyok ateueh sesuatu yang menjadi ilat. Turuk di sinoe, jalan nyang ditunyok ateueh sesuatu jeuet keu ilat di sinoe, jalan jih na nyang zahir. 75% jeuet keu makna ilat, seudangkan 25% teuk makna laén. Nyang jeuet keu turuk na nyang zahir, nyang jeuet keu syek sesuatu nyang jeuet keu ilat di sinoe adalah contoh nyang na dalam pembahasan nah zahir. Karena nah zahir kon jalan. Jalan menunjukkan sesuatu nyang jeuet keu ilat. Jadi, untuk tateupeue lam nyan bermakna ilat, yaitu jalan jih, yaitu nah zahir. Untuk tateupeue ba nyan bermakna ilat, yaitu jalan jih, yaitu nah nyang zahir. Untuk tateupeue fa nyan bermakna ilat, yaitu nah, jalan jih, yaitu nah zahir. Ya, muphom kan? Jadi, masalah ilat nyoe adalah jalan-jalan nyang itunyok ateueh suatu jeuet keu ilat. Beumeupeue jalan nyang toh sesuatu nyang meutoh iliyah nyan beumeupeue, nyan beumeupeue mandum. Karena setiap kata, setiap kalimat nyang hana muphom, nyan berarti teuh gohlom muphom. Turuk peue, dalah peue, ala peue, iliyah peue, syek peue. Beumeupeue kan? Ma inoe kon turuk jalan. Jalan itu nah zahir. Sesuatu, yaitu contohnya. Contohnya, jeuet keu iliyah, jeuet keu ilat. Ya, lôn ulang teuk tu, kata iliyah nyoe teungku iliyah, pakai ya. Meunyoe ilat biasa hana pakai ya, ilat, ilat hana, ya hana ya. Berarti dua boh kata nyan cit ka takalon kalimat na tambahan, na tambahan ya. Berarti cara pemahaman jih harôh tapeubeda kadang-kadang tambahan. Ya, muphom kah? Nyoe inoe hana tabahas, teungku, hana tabahas leubeh tinggi. Kamoe kan. Keupeue tinggi that ma, meunyoe mantong sakét lôn ulèe teuh. Nyoe mantong, nyoe lagèe dasar mantong. Muphom mantong ka jeuet, nas kiban, nas nyang zahir, yaitu nas nyang zahir nyoe, yaitu, peue keunoe, kemungkinan jih keu makna laén ilat 25% teuka. Sedangkan kemungkinan jih keu makna ilat 75%. Ha, meunyoe nah zahir, nah nyang sareh palikot, nyan 100% ju. Cit hana makna laén. Meunyoe nyoe keu na makna laén, cuma makna laén nyan keu makna laén leumoh, 25%. Untuk makna ilat, yaitu 75%. Nyan nah zahir. Muphom kah? Nyan nah nyang zahir. Nyan bak hati-hati bacut muphom bak fa, bak masalah fa, bak masalah fa nyan agak hék bacut ma. Agak hék bacut. Karena bèh-bèh nyang leutak fa bak hukum, agak aneh faqta'u leutak bak faqta'u agak aneh. Tapi ada walaupun aneh cit lagèe nyan. Walaupun aneh cit lagèe nyan. Ya, fa nyan bermakna ilat berarti nyan. Fa bermakna ilat. Nyan fa nyang na dalam kalam syarek. Meunyoe fa lam kalam syarek, na sigoe-goe geupeuduek bak hukum. Na sigoe-goe geupeuduek bak sifeut. Nyan. Meunyoe nyang geupeuduek bak hukum, contoh jih faqta'u. Nyang geupeuduek bak sifeut, yaitu contoh jih fa innahu yub'asu. Nyan, tigo teuk lôn ulang, berarti sifeut nyan bukon sifeut dalam, bukon sifeut lam ileumèe nahu. Sifeut ileumèe nahu teubatas. Sedangkan sifeut dalam ileumèe usul fiqh adalah leubeh umum pembahasan jih. Lafaz nyang meukaét termasuk na'at man'ut. Watèe na lafaz meukaét kok jih. Watèe na lafaz meukaét mandum sifeut na. Ya, kamoe ho ka? Ya. Untuk video kali nyoe ka jeuet inoe lé berarti. Ukeue teungoh tasambong laén, tasambong bak kalam laén. Hanjeuet tapeuhabéh mandum, panyang that. Panyang that. Di ureueng bak video nyoe ka jeuet inoe lé. Teungoh akan tasambong, insya Allah akan tasambong laén. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. On my body, I'm an icon, man. And my girl about a 10. I should fuck her in a